rumah panjai kitai. Ya tabi peninga enggau semua bala mayuh. Semua kitai serumah ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Nya alai diatu kitai begulai baru kita ninga ka aku nampung cherita Empari Tempan Besi ba tusun ti ke 53. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang Empari ke benung ninjau menua ari tuchung bukit laban dia deka ngiga sekali ke bisi menua orang tauka nadai semak bukit nya dia. Nyadi hari lebuh iya ke merening utai ari tuchung bukit nya sigi udah chundung endar puas iya merening nadai iya bisi tepeda ke gaya menua ke babas baruh tauka temuda orang. Iya semina bisi meda siti sungai ke nyau bekilat da baruh din kena panchar mata panas. Enda patut orang bangat nadai nguan sungai nya ari nanga nyentuk ke entigis iya. Sungai nya besai penapat iya ga panjai. Pia ko tudah empari tu bejaku kediri. Ari penyau lemai selemai ribut lalu bepuput serunyut ladai nipas daun kayu ambun ke begetar lalu bemunyi indah enda munyi tiup ruding seda iya Bujang Gelai ngangau kambai enggi iya ke tinduk ba retuk papan bikai mangkang tanchang gupung bungai ke taja bau rerengai ngasuh ati balat beraie sinu amai asai ke deka nikal pulai surut nyingkang. Lama empari jenuh dia. Bayam pemanah rampa menua ke ulih timpai ari tuchung bukit nya tadi. Nyau ke lama tadi dia dia nya lebuh nya mega deh. Lebuh ke duduk dia jenguk diri tuchung bukit iya nyut kenang ke bala sida indai sida apai iya enggau semua sida serumah ke tinggal sereta sida nyampan dijangka ke iya mega entu ngena iya ke udah mupuk bejalai lama ga. Nyadi nyentuk ngagai iya ke rembus ba bukit nya maya nya deh dia pengelama empari tu udah bejalai ninggal ka menua sida iya engka bisi sepiak bulan pengelama iya udah bejalai. Taja pia indu ke deka digiga sereta ditapat ke iya lalu bedau temu penunga nya. Nyau kelama-lama ari penyu malam udah nya tadi empari lalu nebang kayu ambun ke semak inya dia lalu digaga ke iya pelasar enggau dunju alai iya ngenduh tinduk malam nya. Malam nya lebuh iya tinduk deh dia iya bemimpi betemu enggau endo dara sunta seduai endo dara sunti iya nya bunsu kubal tusu enggau kubal arang. Seruai nya lalu bejaku enggau iya dalam mimpi. Wai empari, buah kubal empat igi ke debai nuan nya endang diberi kenuai sulu ke nuan nya. Dua igi enggi aku lalu dua igi nya enggi iya. Ti di lelak di tau makai buah kubal nya lalu udah nya nuan deka kering baru. Laban buah kubal nya ukai buah kubal sengapa nyempari. Iya endang ai tusu kenuai sulu diberi kenuai kenuan. Enda ibuh mayuh nuan makai buah kubal nya semina seleka sekali nuan makai umas meh. Buah kubal nya enda nemu yai nyuai empari sagi agi nuan bejalai di menua orang. Semadi madi nya tadi nyau pulai ila lalu udah datai di menua di empu din nya baru iya bebali. Tang tadi ka nanam leka iya tau ga ngambi ka kena ngingat ka kenuai sulu ke udah begulai enggau nuan taja pa enda lama. Nuan dasuh kenuai tama da malam. Ngai ke nuan nya deh kebuah kenuai iya tadi nya. Enda namit pintu laban ne kenuai iya nya sigi ngasuh dih tama. Ti nuan tama lalu datai ba kenuai tak ni meh pemayuh ai tusu kenuai sulu nya deka diambi dih. Tang nuan pintar ke dih wai empari. Ti dih tama da malam lalu nginsap tusu kenuai sulu. Nuan pa enda meh ulih pulai ke ngagai menua anu agi. Enda ulih rari nuan ari menua kami. Nyadi diatu nuan nyau enda jauh agi ari menua ke bisi mensia nguan deh. Tumu pagi pegila sebedau nuan nurun ari bukit nya ji nuan ninjau ngagai tunga matahari tumbuh. Ka bisi deh peda kasap api umai orang. Orang da menua nya baru udah nunu empai lama. Diatu sida iya bemalam sebelah langkau umai nunu tugung panduk laban enda lama agi sida iya deka nugal. Ti nuan bisi tepeda ke nya, nya meh menu nya uhh menua tuju di wai empari. Tang sebedau nuan mansut kediri ba menua orang uhh anang enda ingat deh ajar ke nuan sulu uhh ngagai nuan. Utai ke udah dipadah ka ke menua ngagai nuan deh ingat ke magang nya. Pia ke enu dara suta bejaku enggau empari dalam mimpi iya. Udah nya tadi udah ka bemimpi betemu enggau bunsu kubal tusu enggau kubal arang nya tadi dia empari palut dani. Iya nyunggai tinduk agi datai ke hari nya tawas pagi siti. Aaa sereta hari tawas dia empari lalu merening agi tunga matahari tumbuh. Laban hari ke kemarau maya orang nugal ne dia matahari tampak bendar pansut nerang ke langit enggau dunya kitai tu. Iya lalu tingat ke jaku endo dara sunta dalam mimpi iya ke ngasuh iya dinya ninjau ngagai tunga matahari pansut. Lama diri iya merening kin lalu nadai iya bisi peda kasap orang bisi ayan. Mata panas penyu tinggi setinggi iya meh kira nyu pukul semilan meh iya baka kitai diatu nya tau ke jaku orang munya ne kira ke muchu raras iya. Hari maya nya mata panas maya nya. Nya baru iya asai ke kepuas tadi dia iya nya. Tak bisi tepeda ka asap pansut ari atas puchok kayu jauh din. Enti delawa kin enda datai ke menua ari pelaba iya ti nadai orang nulung ti enda berantu. Jauh menua nya da perati ke empari ari tuchung bukit nya tadi. Aaa engka nya meh menua ke dasuh seduai nya lawa ku. Ku empari bejaku kediri. Udah nya iya pelalu ngutun kereban iya baru. Udah tembu. Empari perlu mupuk bejalai nurun bukit nya tadi. Sereta iya datai ba kaki bukit nya dia Empari lalu nguyangka pejalai iya nyelinting ngagai tunga menua ke alai iya tepeda kasap ari tuchung bukit nya tadi. Lebuh ke bejalai nya dia Empari tak ati diri enda berumban laban iya deka beratika gaya menua enggau bulu babas ke dipansa iya nya tadi. Au pejalai maya sehari hari hari yang tadi nengah kampung tuai pangkang indai ruai labang kampung sunyi nadai dinga kesui nyumbuh bujang. Hari malam bemalam ga iya tawas hari mupuk ga iya bejalai baru. Au nyau kelama lama iya ke bejalai tadi nya baru iya rembus ba sungai siti. Mas iya ke pasai sungai nya tadi peda iya ikan mayuh amat. Nyau baka jeluh, nyau jelum dalam ai din tak macam ikan gaya nya daripada ari atas ari tebing. Tang pari tu enggai kiruh enggau ikan nya. Iya lalu bejalai ngili ke sungai nya berari. Nyau kelama-lama iya ke bejalai nya baru iya bisi meda bekau mensia bisi udah datai ba menua nya. Bisi abi pantap duku orang. Ari gamal bekau nya tadi iya belaba ke orang nya engka tak begiga kini. Tang meh udah lama tunggul kayu ke dipantap tadi nyau nelesak baru. Kai bayak metu ti baka tu nyau bisi udah ditujah orang menua tu ditu pia ku ati empari. Nyau kelama-lama iya ke bejalai nebing sungai nya tadi dia iya lalu niki ngagai munggu muak ari kiba sungai nya. Sereta iya datai ba munggu nya nya baru iya bisi tepeda keratan jalai orang. Iya lalu bejalai nengah jalai nya. Kira baru menua Batang Ruku meh iya nya bejalai tadi nengah jalai retan jalai nya dia iya lalu rembus ba jalai besai. Bari belaba ke jalai nya engka te jalai umai orang laban iya bisi peda ke papung tebu bisi betegaring sebelah tisi jalai. Tebu nya dempa orang lebuh sida ke ngetu tauka dikuyas ke sida sambil sida bejalai mulai kediri ari umai ngagai rumah. Udah nya empari perlu berunding sekali ke iya terus bejalai nuju rumah tauka meda umai orang kin laban iya endang nemu orang maya nya deka belabuh nugal. Nyau ke pemunus uhh pemutus runding iya dia empari deka meda umai orang dulu. Tentu bisi orang bemalam di tegalan dia. Nyamai aku kiya ngabas sida iya. Pia ku empari. Iya lalu nguyangka pejalai iya ngagai umai orang pin. Lebuh ke jalai nya tadi dia empari enda naka ulih iya mendingka bunyi orang. Enggai ke iya tak besatup enggau orang ke pulai ari umai deh. Lama diri ke bejalai nengah jalai umai nya tadi lalu bedau ke datai ba umai orang. Nyau kelama-lama iya penyerembus ba temuda kira langgang dua taun. Jalai semampai meruan belama ne peda iya. Ari nya majak lemai selemai. Nyau kelama-lama iya bejalai tadi nya baru iya rembus ba serarai umai orang. Da tinjau iya ari serarai nya engka bisi ke lima pintu tauka lebih ari nya orang bumai bedandang ba endur nya. Peda iya orang ke empu umai tadi tak benung kiruh bereda ke ujung kayu iya kena angus ne tadi. Nya ke digaga sida iya nyadi tugung panduk lalu ditunu sida iya. Laban tugung panduk nya ke mayuh. Kau mai sida nya tadi enda tentu angus mega nya kini nya alai nya dan kayu nya mayuh direda ditunu nyadi ketubung panduk dia diasap agi balat endar melap nya tadi pansut ari kampung nya. Engka nya kini asap ke da peda empari lebuh iya ke ninjau utai ari bukit din pagi tadi dulu agi ari nya. Udah nya empari lalu nudok kediri ba semak pun kayu merati ke sida ke benung kiruh betunu ke tugung panduk nya tadi. Nyepi diri nyau semak menua orang dia empari lalu tingat kajar bunsu kubau tusu enggau kubau larang ke ngasuh iya enda tau enda ngubah pendiau enggau gamal iya. Nyepi nya tadi dia pia lalu limpang ke dalam babas mimit. Dia iya lalu begari ngena sirat enggau baju ke diberi endu dara sunta enggau endu dara sunti. Au sereta mih iya udah tembu begari tadi dia dia tenyu ngasai sereta meda gamal iya tenyu bebali tenyu nyadi orang tuai dia udah nya nih. Empari agi deka nguji sekali ke iya nya ulih pulai baka selama enti iya udah muka sirat enggau baju nya tadi. Iya perlu. Muka nya udah nya peda kenu gamal iya agi ga mengkang baka selama agi sigat agi kering. Aaa betul tu ti baka tu enda seduai beduan aku pia ku ati Empari. Udah nya lalu belit ke baru ke sirat nya tadi. Udah tembu belit ke pasuk ke iya ga baju. Peda gamal bebali baru ga baka orang tuai naka penyanyai. Mata nyau ngelanuk belakang nyau mungkuk ngeli nyau rabang semina tinggal dua igi ari baruh lalu sigi ari atas. Ukai semina tubuh enggau gamal iya ke bebali jai indah sumpit iya deh. Nyau semina nama nya setengah depa aja nyu nemu pandak ah. Sentagai duku iya nyau ka putus tang tan ga. Agi ulih kena iya nangkin duku nya. Nyepi pendiau enggau gamal diri udah bebali bansa nya dia empar iya tuchum iya tuchum kediri. Geli ati deh ngenang diri empu. Nya ga naka penyiga nyigat iya ngelama tu dulu agi ari nya deh. Angka deh lebuh nya diatu nadai utai enda ngenyai nya gamal iya. Ti seh salah peda nya baka ke meda antu ti tekenyit meda iya. Ketapu tu dah tuai nyu charik mung deh. Enggi orang bulu ruai bulu tajai bulu kenyalang mah kelanjang orang nyadi ngi iya nama ku deh. Bisi enda menua meniga iti kinih tudah anak bulu manok dujak ke iya nisi ketapu nya tadi. Nya mah enti tak tapu danyam ari wi tauka rutan pama agi ga. Ketapu ngeya nya ku jerita ne tak danyam ari daun kerupuk neh. Tak chukup meh pendiau gamal pari bebali jai udah ke ngena baju enggau sirat ke diberi enu dara sunta ngendu dara sunti nya suba. Ya. Tu betul tu baka jerita Keling lebuh iya ke bejalai jauh kendur iya nya betemu enggau ini empelai ke besendi diri menyadi betemu enggau ini nyelutung ke bebandung dua iku begulai diri sama diri. Baka nya cherita tu ti kita kala ninga ensera Keling tu lebuh iya ke pegi jauh nya tadi. Sama diberi orang baju jai baka tu nya alai gamal iya ke nyau dikumbai orang nya tadi. Lebuh iya orang nanya sapa nama iya dia iya madah kediri runggi gali garing-garing runggai bejalai ngembing dinding. Nya nama keling nya tu lagi sapa enda nama empari ne uji dinga ka kita au ninga. Au udah iya tembu begari nya baru empari lalu mansang baru ngagai endur iya ke. Berati ke orang ke betunu ke tugung panduk ba umai din tadi. Bedau entu lama iga iya nya udah bediri changuk anguk megai sangkuh sumpit iya ke pandak nya tadi. Dia ata ninga redup kaki orang bejalai ari atas iya dia. Iya lalu malik ngagai tunga rejat kaki orang nya. Peda orang nya tadi tak ngesan kijang pansut ari dalam babas. Orang nya laban kenyau orang ringkuh deh ngesan kijang nya tadi. Engka enda tepeda ke iya ke bediri semak tunggul nya dia. Empari lalu ngangau ke orang nya. Oh igat. Nyamai jelu ke disan dunya igat. Ku iya. Ninga orang tak bisi ngangau dia orang nya lalu malik tempeda ke empari dia orang tekenyit terlalu belanak rari deh orang nya tadi. Kijang nya engkat jeleka ke dia meh nya. Wan rari ga ne. Iya lapa nuan rari ka aku. Ukai aku tu munsuh dia antu ukai ga aku mensia baka dinya meh aku tu igat. Ku tudah empari. Ninga jaku empari munyi nya tadi orang nya lalu ngetu iya. Iya lalu merening ke belakang kira bisi lima depa meh ari empari nya tadi. Aaa udah nya tadi iya pan lalu nama nya. Au kijang ke desan inya tadi dah. Nyu labuh ke tanah nya lalu dambi iya baru nya. Kijang ke desan nama nya ambi iya baru. Udah nya iya perlu malik ngagai empari. Meda orang nya ngetu dia empari lalu jejungki bejalai ngagai orang nya tadi. Apau bulih kijang deh nyigat manah amat meh nya pia ke tudah empari aaa au sintak panjak aku ba seberai nyin ku orang nya. Nan nama deh tu aya sapa nuan tu lalu hari ni penatai deh ku orang nya nanya tudah empari kesal iya nya tadi ka buya takut. Meda pendiau empari nya tadi. Nyadi orang nya tadi kira ke udah lebih setengah umur meh gamal iya nya. Nya mih igat nama aku tu Selumpong datai ari ili ke tungau ke napat ke orang ka dikumbai orang Kunchit Kemali. Laban iya nya ukai orang bukai ku sida niang apai suba. Tang aya kami. Ku niang apai ngagai tunga menua kita tu ditu iya. Tang aku nya enda nemu igat tang nesat kediri aku. Ka ke bisi nya nyungka sebulan lebih tu udah aku sesegap dalam kampung. Bisi dikala ninga orang nyebut nama iya ba menua kita ditu igat tauka ba endur bukai. Pia ku Empari orang nya lalu ngenung ninga iya nyebut Kunchit Kemali. Uhh aku enda mentu nemu aya tang orang ketuai ba rumah kami pelaba aku. Engka nemu kini orang nama nya. Tak asai ke bisi nia ini aku suba. Lebuh ke bejerita ngagai kami nyebut nama Kunchit Kemali. Pia ku orang nya nyaut Empari. Dini alai rumah kita gigat jauh agi ari tu, ku iya nanya lelaki nya. Ti rumah jauh aya jauh ari tu. Ka enda ulih rumban lemai tu laban hari tu nyau ka malam. Nama nuan lalu ka kin pia. Pia meh ku ati tu igat. Ti iya nya ulih rumban. Amat ga gaga endar ati aku enti aya kunchit ke malai nya bisi ba menua kita ditu ti nya amat iya ke digiga aku. Ku tudah empari. Enda. Anang guai meh enda ikan aya hari tu nyau malam dah. Tambah mega tumu pagi pegila kami ka bedandang bumai ditu nya ka ngelabuh ba unggal kanyan. Nyin nyin iya nyin ka kiruh betunu ka tugong panduk nya peda deh. Orang nya sambil nunjuk ke tunga orang ka Benung kiruh ngidup ka api tugong panduk ti ke benama Kanyan. Orang nya nunjuk ke ngagai empari meh. Manah indi bemalam enggau kami ditu dulu aya. Lalu enggau kami nugal tu udah nya. Pia ku orang nya. Uhh lemau endar aku tu igat. Ukai aku tu agi bisi tulang dayung gawa enggau kita. Ti agi biak suba kapa enda nyebut iya igat. Aku ti indu agi ke ngelima iku anang menih ka aku kan taruh aku. Engka tak bisi siti mungok sida nya tinggal jamah aku. Aku ke geli ati ninga selumbung tu bejaku munyi nya. Ku Empari, Empari agi nya iya uhh ditu kita agi nyebut nama iya Empari. Iya lalu ketawa ngayan ke ngeli iya tiga igi nya tadi. Orang nya penyung geli ati meda gamal tudah Empari lebuh ke ketawa nya tadi. Tambah mega. Orang nya enda nemu ari ni penatai iya nya dah. Dia deh tudah empari bejaku baru. Tambah mega igat. Ukai aku tu bisi kaban belayan alai aku nyangkai. Pia ku tudah tuai bejaku baru. Eee nadai nya mayuh jaku daya. Ba aku meh deh nyangkai. Enda ibuh enggau kami nugal pun nuan. Tadi bisi cherita tak becherita ka kami enda pagila ngambi ka merindang kami ke nugal. Eh anang meh jaku mupuk tu aram. Nyau ke petang hari tu lagi enda peda utai. Tusah bejalai lagi meh sangkut kaki dek kasih dek. Ku orang nya bejaku enggau empari. Au ninga orang nya mai iya dia empari perlu nadai jaku. Iya pelalu nitih ku orang nya bejalai lelakuh jejungki ari belakang orang nya tadi. Orang nya agi mengkang ngesan kijang iya. Enda lama nya tadi dia seduai iya penyuh datai ba langkau umai orang nya. Peda kenu orang nya bisi nupi udok tiga iku besai udok orang nya tadi. Dua iku lelaki lalu siku indu. Siku iya ke lelaki nya tak kelapung iku iya. Sereta udok tiga iku nya tepeda ke empari peda ke ne ada ke kuit iku sida tiga nya lalu mansang ngagai iya nih. Anang ke deka nyalak tauka nganu iya medis nerekam iya deh. Nyu ngasuh nyegaga ke iya. Orang nya irau bendar ati meda udok iya tiga iku nya tak enda nyalak tauka nganu orang tuai nya tadi. Ngelama tu enda tau meda orang udok tiga iku nya. Enti orang nya mansa langkau umai sida iya sigi disalak sida tiga berari. Nya meh ku jerita ukui tiga iku tadi lalu nilat nilat empari ne gaga ke iya. Iya pan gawa endar ga bayar mudok nya tadi. Aaa nemu kita baka ni ku kuyan cherita tu ditu. Nama kebuah iya. Nyelap amat udok ditu igan ne. Rindu meda aku, aku enda sigi rindu ga enggau udok ku Empari. Nya maya ngelama tu nemu deh tena tau meda orang. Udok aku tiga iku nya sigi disalak tauka digagai sida iya orang. Ga puas aku ke deka nyamah sida tiga enti orang nya mansa langkau kami. Engka diatu anang ke sida nya le nyu ngasuh sida nyu gaga ke di nyu nilat di nyu gawa ke di. Kanan ne bisi pemenga udok ditu aya ku orang nya. Eh ngajar igat. Tang aku tu di menua kami din sigi orang ke pengasu igat. Mayuh udok aku nemu deh bisi sepuluh iku. Aku sigi rindu endar begulai enggau jelu sida tu. Engka nya kini udok ditu ira endang anu aku. Kai sida iya ngelala lalu nemu mau aku tu endang manah enggau bansa sida. Pia ku Empari madah ku nya tadi. Aaa orang ke mai Empari nya tadi bisi tiga iku anak. Iya ketuai indu udah belaki lalu udah mega bisi anak empat iku. Iya ke lumur dua, dua iku agi bujang lalu iya ke biak nya indu benung dara. Umas majak gamal indu nya anak orang nya tadi. Tau endar diguna ku cherita weh. Taja pen gamal empari nyau tuai lalu jai endar tang semua orang sida diri sebilik nya tadi baka ke nadai takut nadai nangi meda empari. Nyentuk ku uchu orang empat iku nya deh gauk rindu ke empari. Eh anang kelalu kita ngundi aki kita nya uchu ku orang nya madah ku uchu iya meda sida empat nya ka endar nundi empari gaga ke iya. Aku tu bau dara tu uchu. Engku deh menua ti irat bisi enam iku uchu aku. Mancha mancha ko kita. Mancha ari sida tu nya aku teleba aku begulai utai ke tu. Anang irau kita. Nama kitai udah pulai ari tanah ne. Ambih kitai da pagau sida iya. Kai ulih rara semuti ke enda bisi nadai iku baka kera. Ku Empari bejaku. Aaa nya meh ku jerita deh. Uchu ri nya tadi nyau baka ke udah teleba endar begulai enggau Empari. Mimit nadai meh takut ke iya. Menantu re nya tadi enggau ipar iya ke bujang pan lalu ngidup ke api enda jauh ari tengah laman da kena sida iya nunu kijang ke ulih panjuk nya tadi. Nyadi apai tuai nya seruai empari duduk betanju ngemata ke sida nya ke nunu kijang. Enda lama udah nya peda datai kanyan. Apu bidik endar panjuk dia keh. Tak buleh kijang belama di akih uyu. Pun bulan tadi nyintak kijang ga tu bulih baru ga. Amat ka endar panjuk de nya bulih akih. Ku Kanyan bejaku enggau uyu. Uyu di nama apai tuai ke bulih kijang tadi. Nya makih tu ketiga iku kijang nya bulih panjuk aku ba munggu jaung nya. Ni kelandak empelanduk jelu padi baru meh nya kudi. Nya kami sebilik tak enda nemu pungkang lawa sekumang ke bemalam ditu udah aku ke nyabar dia, ku yu bejaku enggau Kanyan. Bidik amat payuk deh nya unggal. Engku nama ka dua iku landak dabas dom tengah hari tadi, ku Kanyan. Meh bisi meh nya unggal. Bisi kelawa kitai ngelabuh ngagai dik pegila. Pia ku yu nyaut ka inya. Nya munggal. Kena nambah ke tudah manuk kai enda pama agi meh nya ku iya. Udah nya kanyan lalu limpang iya nyau tepeda kaki tuai ke nama nya tadi. Ke duduk enggau uyu betanju nya tadi temuai empari nya dah. Nai nama aya nya dah kemaya iya datai? Ku Kanyan nyau limpang nanya empari. Datai lemai tu iya tadi unggal betemu enggau aku nyin ba punjung umai aku din, ku uyu. Nai hari ni penatai daya. Nyu munyi ke salah nga tanya ku tu laban kena kala meda di da ngelama tu ba menua kami ditu. Ku Kanyan, Nya mega jauh menua aku tu ai ili ke tungau din aku tu ngiga aya kunchit kemali ninga iya. Di menua tu ku sida niang apai niang ini suba. Ku Empari bejaku, Pia, manah meh nya iya. Nuan datai ditu senutuk endar enggau maya kami tu ke baru deka ngelabuh. Nyadi pegila berengkah ngelabuh ba kami sebuat bisi lima pintu kami ke beduruk. Semua kami tu bedandang ditu, ku Kanyan madahka Empari tadi. Nya mih gat rindu ga ati ba maya kita ke maya nugal tu tang meh tulang aku tu mui aku madah kigat nya tadi ne udah tuai nadai utai danjung agi gawa baka kita nya. Ku tudah tuai bejaku iya lalu ketawa kenu adeh jarang baru ngeli tudah tuai nyuai tiga igi aja dua ari baruh sigi ari atas nih. Uji kita berunding. Ti kita meda orang ke beketu, ku aku dah. Au. Ketawa ke enda kita? Geli ke enda ati kita? Meda utai baka nya, ku aku. Nya alai sida ke dia perlu sama ketawa ga, geli ati meda gamal tudah empari ke ketawa nya tadi. Ya. Eh, nyadi tu nya pengujung uhh tusun jerita tu ba ke 53 dah kitai ditu nya ninga ka empari ti nyuruh rembus ba menua orang ke ka ngelabuh nugal. Ya tusun 54 dinga ka kita ba maya 28 hari bulan ila ok. Nya alai anak anak mendiang ke enggai kita nemu nama utai ke nyadi lebuh maya nugal nya. Ke sekali tu aku ngelengka ke kita ditu mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. pantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ingat cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau dah udah, anak mensia amat lala ngau ya. Tungai teguh lakas, serta sida ke berintai, duduk bertimpai benung ninga pengetuai labas tuai dekat mantai ke cerita dulu kelia. Enseran sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lesi dulu badi tinggal mata tebel ui nyerungkai cerita tuai sida kelama udah nadai kerajaan indai buat diri. Awailah kami kaya raja tulung meta, anak marah gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 andang sampai ngena ini indah lalu tulus sekarang burung rebuk tujuan langit bingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai, enti berjalai betungkat keadaan, enti tindu berpanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ingat cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka, nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita.